Alianza Lima tiene nuevo jale, se trata de Guillermo Enrique, proveniente de Banfield de Argentina. Con ello suma su cuarta contratación extranjera para el plantel 2025. Y ojito con esta contratación, ¿eh? Hace ruido porque llega con un historial de lesiones a Alianza Lima. Esta temporada, tanto en Gimnasia como en Banfield de Argentina, se perdió varios encuentros. Primero en Gimnasia de La Plata, estuvo alrededor de 2 meses fuera por una ruptura en los ligamentos de la rodilla derecha. Y en Banfield de Argentina también estuvo fuera casi 2 meses por lesión en el hombro. En total, el jugador solo pudo disputar 11 encuentros tanto en Gimnasia como en Banfield de Argentina.